Tangsal Phungo Saraswati Chowdhury Mwngwi Khoroksa Hamjwk TwiTukuna Thangwi Chungpherang Kusubjagwi Langma Chokha Patimwng Teliamura Thanani Gamaibari Amchaini Koktwma Paithago Hamjwkno Twlangjakha Teliamura Hangkhor Sakhamnogo Asalni Patimwng Koktwma Bishingti Saimanka Teliamura Thana by Khobjak Gamaibari Amchaini Saraswati Chowdhury Mwngwi Khoroksa Hamjwk TwiTukuna ni Thangwi nogni bathroom Chungpherang by Kusubjagwi khanai Patimwng yaglo logi no nogni borok Hamjwkno Twlangjakha Teliamura bokhaste Sakhamnogo fiaba Sakhamnogni sak nainai theika hanai saka abo hai hanai saka nogni borok সকালবেলা স্নান করতে গেছিল বাথরুমে কারেন্টের তার একটা লাগা করতে সবাই গ্রামবাসী হাতে ধরে ধরছে ধরার উপরে লইছে কি নাম বয়স কি মন্টি চৌধুরী কেমন মানে বাচ্চা কেমন আছে একটা মেয়ে আছে তার সুতে বাড়ি কোন জায়গায় বাড়ি গামাইবাড়ি Yang te khaksa fasingke asalni Patimwng tebe nogni borok rokno khoboi Amchaini lukurone bishingo Twnlangjakha Sakhamnogo Teliamura nismi hiranmoyni Koktwma Chini Khorang